Geutanyong lé Allah Taala masa muda ho taböh, ho gata adoe lôn nyang dara-dara, kaseb, bèk lé mabök ngon TikTok tiep uroe. Bèk lé mabök ngon selfie-selfie tiep uroe. Foto gata nyang tafoto tapeuék bak Instagram, foto gata nyang tafoto tapeuék bak FB, gata maté tawoe bak Allah, foto tinggai bak media sosial. Gara-gara foto gata timoh syahwat gob, maka dosa jariah akan diplueng keu gata. Lôn kalon ureueng nyoe udép, ya Allah, ya Rabbi, teuh malam jak bak wifi, jak bak keudè-keudè kupi, jak santai-santai ngon ayang. Duek inan buka IG, Instagram, live langsung. Watèe na soe komen, "Hai meutuwah, bèk kapeugah dosa, apa urusan kèe? Urusan droeneuh, man tatamong neuraka lôn, na neuhue lé droeneuh." Oh, hai meutuwah, oh, cukôp paléh kah goe. Nyan dosa neuh meutuwah, ureueng nyoe meunoe mantong. Kheun saboh peurkataan Abdullah bin Mas'ud, kana Abdullah bin Mas'ud yaqulu. Abdullah bin Mas'ud geukheun, peue geukheun? "Inna min akbariz zunub indallah ayyaqula syakhsu lil akhar." Ikheun lé sidroe ureueng bak sidroe ureueng, meunoe ikheun, "Ittaqullah." Takwa gata keu Allah, gata bèk maksiet tapatéh amanah Allah, gata beuyo keu Allah. Ikheun lé jih, "Li nafsika bi nafsika." Bagi gata urusan gata, bèk jak atô-atô lôn. Nyan bak Allah Taala min akbariz zunub, daripada seurayeuk-rayeuk dosa. Ureueng cukôp le ni inong mandum nyan bak abah hai nyak bèk meunan urusan. Neuraka-neuraka gua urusan lôn. Nyang paih. Blah wé na meunan nyan. Nyoe hana peugah haba bak IG ku teuma-teuma laki ka mana ke. Entah. Sang-sang ka blah wé deungon. Bèk neuk, nyan kon pakaian tanyoe neuk, nyan pakaian gob neuk, tinggalkan neuk, hijrah neuk. Gata aneuk dara, aneuk dara ureueng inong, ureueng nyang geupeumulia lé Rasulullah. Gata bèk jeuet keu ureueng nyang peusakét até Rasulullah. Hana soe bantu laén gata aneuk meutuwah, hana. Hana yum gata ya inong-inong seandainya hana lahé Rasulullah. Ureueng inong masa jahiliyah dipoh udép-udép lam jahiliyah, tapi lheueh lahé Rasulullah, neupeurjuangkan lé Rasulullah, neuangkat derajat martabat kaum perempuan. Hingga uroe nyoe droeneuh ureueng inong meuharga, uroe nyoe droeneuh ureueng inong meuyum. Bèk neupeubuet-buet nyang jeuet keu murka Allah, bèk neupeubuet-buet nyang jeuet keu beungèh Allah. Hidup dalam pergaulan bebas dosa besar. Meujampu inong-inong agam adalah zina. Bèk watèe geujok musibah lé Allah, óh watèe geujok bala lé Allah, barô taklik tamong bak eu, pakon Allah neujok geumpa, pakon Allah neujok tsunami, pakon Allah neukirém corona. Jawabannya kita dosa. Solusinya bagaimana? Sama-sama mengakui kesalahan, bukan saling menyalahkan. Ada satu hadis dalam Kitabul Kabair, "Idza zahara zina war riba fi qaryatin, adzanallahu bihalakiha." Apabila lam nanggroe nyan ka deuh-deuh zina, apabila lam nanggroe nyan ka deuh-deuh riba, adzanallahu bihalakiha. Neupeuidhin lé Allah Taala, itu negeri hancur, kata Allah. Uroe nyoe teungku meutuwah riba lam gampông tu ya intat. Ya intat. Lheueh diintat, icok awak Islam iba keudeh, teuma Kristen. Ka lheueh keujadian peue gohlom. Nyan riba lam gampông, lam kitab Tahrir jilid 2. Peue neupeugah lam hadis, "La'ana Rasulullah akala riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah." Geulaknat lé Rasulullah akala riba, ureueng pajoh riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh riba, wa syahidah, persaksian riba, wa muwakilah, muwakilnya riba. Ureueng pajoh, ureueng ya intat, ureueng teken, ureueng saksi, ban peuet droe keunong laknat bak Rasulullah. Nyoe uroe nyoe lôn deungoe info, ideh inoe lé Nahum. Ka na péng desa uroe nyoe, péng desa peutang keu ureueng gampông. Geumutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Inoe hana lom kan? Pat laén ka na. Meunyoe pat laén na, trok keudroe info. Nyan bèk, meuseu teugeudi Pak Geuchik nyoe teungku program pemerintah, meunyoe hai ma hai bi, meunyoe hai bi jujok keu ma pemerintah tadi. Nyang ku, kaseb ku bala geujok lé Allah, kaseb, kaseb ku. Tsunami ka lheueh geujok lé Allah, geumpa Pidie Jaya, na teuingat neuh, na teuingat neuh. Oi, na teuingat neuh. Hitungan 18 detik geumpa Pidie Jaya, 18 detik. Toko dua tingkat, tingkat nyang pertama nyang tanoh geupeuleueb lé Allah. Aneuk lakoe peurumoh mereka tak berdosa woe bak Allah. Kenapa? Karena ulah manusia hidup dalam kezaliman kepada Allah. Muphom mak? Nyang keujeuet mak neukontrol aneuk neuh, abu neukontrol aneuk gata nyang muda-muda, bèk peuturôn heuet teuh uroe. Seumayang han, puasa han, gata nyang dara-dara bèk. Nyang keudua, penyebab geukirém bala lé Allah, zina nyang cukup luar biasa. Uroe nyoe mak zina luar biasa. Penyebab zina nyang pertama gara-gara pergaulan bebas. Ikatan kon suami istri ka teubiet jak duek-duek bak panté-panté inong agam, ka jak duek-duek bak kafe-kafe di kota-kota teungoh malam, itu zina. Apabila ata nyang hareuem nyan ka dianggap biasa, itu dosa nyang cukup rayeuk. Mak, penyebab zina pergaulan bebas, pacaran. Uroe nyoe mak hana ngetren pacaran meunyoe gohlom turnamen. Muphom? Muphom? Hana hayeue lam pacaran meunyoe gohlom penalti. Hana hayeue lam pacaran meunyoe gohlom gol. Jok, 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 meutuwah, jok, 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 jok. Aneuk droeneuh mak nyang inong-inong uroe nyoe, oh, ka lagèe leuek teupeugantong. Kok ragoe ka? Ragoe weh. Dia tak ui jok likot Honda, ya Allah, peue sakét ih. Ragoe leueh, ragoe. Ingat, pakon terjadi zina, ada iblis yang bernama Akwarun. Peue buet Akwar? Watèe meusapat inong ngon agam, jipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak peuduek ureueng inong. Semuanya terasa indah. Nyang ipeugah lé agam sang-sang nyoe keudeh. Duek binéh laôt, Dek, na lôn keu bang. Tahu nggak apa beda adek sama ombak? Nggak tahu, Bang. Meunyoe ombak dek bicah di binéh panté, tapi adek bicah di hati abang. Alah. Lagèe keunong éh keunong nyan. Pajan teukeujot, watèe ka lheueh keujadian. Uh-oh. Kawoe klik ngon mata ka keumong. Nyan watèe jak cok meunoe, imak hana tham-tham di jalan awak jak cok deungon Honda raya nyan, jak cok Honda dah. Warrior. Trok u rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Geubeudôh mak ka pintoe. Waalaikumsalam. Eh, eh, nyak jal go. Kenapa kat? Na dek pit di rumoh. Dek pit. Fitri, Bang Jal ikut ya, mamak bilang Bang Jal dek pit gi mandi. Beudôh manoe-manoe, beudôh beurangkat. Honda raya nyan beda that ngon Honda 70 droe jameun. Honda 70 jameun sila mantong sare. I Warrior meutuwah nyan meunan meujeungeut, meukleh lam. Sila keu, sila likot, meukleh nyan meunoe meukoh nyoe sila likot. Rak sila keu, nyan bahaya. Nyan hana peue cedek Honda nyan, hana mangat duek cedek. Teutap payah pang. Ka dipang. Habéh. Meunyoe Honda biasa santeut, nyoe ulèe ureueng agam, nyoe ulèe ureueng inong santeut. Karena Honda Warrior miyueb sila keu rak ulèe ureueng agam nyoe. Pulo jalan lagèe nyan, teuka rem keunan peue saja keunan bak ulèe aneuk agam. Geureutung, geureutung. Kan bèk tantang kulét lôn, neungieng, neungieng. Nyan aneuk agam deungon hibah Honda geunta tuboh. Até gam nyan pak, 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 pak kudang, pak, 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 pak kudang. Di até dia nanya, "Bang nyoe neudang-dang." Nyan beudôh jak-jak lah meunyoe inoe lawét nyoe ho rajak Pantai Ungu. Alamak. Dudoh Pantai Ungu jak-jak lam keudè ho lah ye. Wisata sawah pun ikut. Duek inan peugah haba, alah mak, oh, tu. Tentang dunia milik kita berdua. Nyan mandum-mandum nyoe semuanya kukorbankan buat abang. Lheueh meukawen, paih putroe. Kai kheun lé tiga nyan. Bang. Ngon jaweueb. Kat, kat, kupeukatem. Man, neujakoe rot, tu kupeukatem. Nah, tahu tu tinggi, tinggi, tinggi. Karena puncak bersih lagi motor jepit, prah, tinggal saring luar, ke mana-mana. Aneuk, han seulamat gata bak zina beuh, han seulamat pakon na Iblih, Akwar tukang goda. Beuhaya that jeuet. Ngon meurangkat ho jeuet ka meucawek, teutap beuramah. Oh, teungku lôn hana peue-peue, lôn tunangan teungku, mangat cok lagèe nyang geubak adat teungku kumak aku. Ijak krong beutôi. Awar nyan hai teungku ngon teungku ipai. Nyang keujeuet umi lôn peuingat bak droeneuh, peugah bak aneuk agam bèk lé bijak u rumoh meunyoe gohlom jih sah nikah. Gohlom meunikah ngon aneuk lôn. Ho gata ya inong-inong nyang dara-dara, lôn peugah bak gata ciri-ciri agam linto nyang gèt keu gata. Hantom peureunah ipakat jamaén, hantom peureunah disentuh kulét gata. Katanyong bak jih, "Bang, pakon han tem jamaén?" "Dek, gata kon inong lôn nyang sah, gohlom haleue tanyoe dua." "Dek, pakon bang hana mat lôn?" "Dek, kah kon mahram lôn, nyan calon agam nyang gèt keu kah." Nyoe hana teuh hana ibang beungèh. "Abang nyan beuol keu dek, geujanji preh abang, abang jak cok dek." Alah gata. Ka kampung lah. Keujeuet, inong nyang gèt adalah perempuan yang soleh. Setiap perhiasan yang nampak oleh mata, hanya istri salehah perhiasan terindah. Wahai wanita-wanita nyang baik, meunyoe gata peureulèe lakoe gata ureueng gèt, usahakan pribadi gata beujeuet keu ureueng nyang gèt. Umi, awak lawét nyoe peugèt bak status Facebook aneuk dara, nan Facebook Rina Cappuccino. Apalah daya saya seorang wanita yang tak berdaya. Ya Allah, ya Rabb. Hadirlah seorang suami bagi saya yang bisa membimbing hidup saya ke syurga-Mu, ya Allah. Hai, na lakoe saleh bak Facebook? Ci seuôt na lakoe saleh bak Facebook? Lakoe saleh nyan ibarat tamita sesuatu yang berharga. Hawa keueungkot mangat, taroklah jeuneuha khan teunga milang, óh tatiek kawé na bagaih ikam? Hana kan? Bak kheun lakoe droe, "Teungku, kamoe lam lueng blang, minèh blang awé meutiek kawé, dum roh eungkot nyoe, sungiek." Sungiek hana payah boh eungkot, ék tatoh dum ijak. Lakoe saleh hana sembarangan. Lakoe saleh ka lagèe ureueng meukat meuh, ka lagèe meukat gulèe bak aki limong, hana. Peusit meuh intan berlian geupasoe lam keudè meuh, geulah beusoe, geulah meja, geulah tong rak keunan geupasoe meuh. Pakon itu barang meunyoe gata, wahai perempuan yang soleh, ingin mendapatkan suami gata orang soleh, persiapkan dirimu menjadi perempuan yang solehah. Meunyoe droeneuh gohlom jeuet keu inong nyang solehah, bèk meurumpok lakoe nyang, ureueng inong nyan beusuci, ureueng inong nyan beugleh. Kenapa istri itu harus suci? Karena di atas istrilah suami beribadah. Nah, meunyoe meunan, lakèe bak Allah, "Ya Allah, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal." Ya Allah, neupeupaleng keuhidupan lôn keupada arah nyang leubeh gèt, maka ho gata ya inong-inong kaseb, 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 piôh, taubat keupada Allah. Insya Allah akan Allah hadirkan yang baik. Woe lam baksat abang geutanyoe meunoe. Ya, poh 2. Poh 11. Teungoh jeuem tu, macam lagi lom ayo. Ya, nyoe mak malam nyoe dakwah lôn agak grogi-grogi. Meuhi-hi gabuek aku, trép that na pidato ka. Teulheueh pidato na, watèe viral video corona jih keunan. Nyang keu nyan teulheueh. Nyang keu malam nyoe ureueng mak mit lah. Maka agak hana meu'oh, grogi-grogi hana meu'oh. Adak u kamera nyang kok ya uka. Buka wong na mazat mak. Umi ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Ya, buka. Bèk tapeugah lé corona kok meuramah keuluwarga, buka. Peue peugah, peugah, peubuet, peubuet, han, han, buka. Di donya ka rot kiamat. Nyoe donya lagèe masa nyoe, teuka mak nyoe meunoe hanjeuet, meudeh hanjeuet, meunoe hanjeuet, meudeh hanjeuet, meunoe hanjeuet, meudeh hanjeuet. Pakon Allah punya rencana. Di balik ini semua ada hikmah. Nyan teucok. Di mana orang nyan mandum ureueng geuhina bahwa pakai cadar itu bukan budaya, bukan syariat, tapi itu budayanya orang Arab. Uroe nyoe Arab mandum inong-inong agam pakai cadar. Masker. Rasulullah ka awai kan geupeugah neutajdid wudhu, beuleu neumuwudhu. Uroe nyoe barô na peugah patah sering cuci tangan. Nabi ka beureujeih ka geupeugah. Uroe nyoe ka na bahasa jaga jarak. Imam Ghazali ka jameun geupeugah geuyue uzlah, han geubi beu udép meukelompok-kelompok. Ya, hati-hati. Di balik corona ada hikmah. Ya Allah, kenapa datangnya corona, ya Allah? Di mana beureuh jih gohlom trok corona, ya Allah? Masjid tempat kamoe ibadah, tapi kamoe han meutem jak, ya Allah. Watée uroe nyoe masjid ka itôb, kamoe rindu keu masjid. Ya Allah, ya gohlom corona na beuet kamoe han meujak. Watée uroe nyoe ka itôb beuet kamoe hawa neuk jak. Ya Allah, ya gohlom corona na dakwah hana galak kamoe jak. Lheueh na corona, dakwah karab hana idin lé, kamoe hawa keu dakwah, pajan lom ka geucok pulang lé Allah. Nyoe jeuet keu peulajaran keu geutanyoe Yahudi. Ambil hikmah, meunyoe dubnoe bala geujok lé Allah han item sadar, corona saboh virus nyang paleng halôh, nyang hana deuh bak mata tapi bisa melumpuhkan dunia. Meunyoe nyan han item sadar syedara lôn, pajan lom sadar. Mak, aduen lôn, para pemuda, abu-abu lôn, ka thèb, ka jeuet peutoe musala, taubat kepada Allah. Nyang keulhèe, geutanyong lé Allah teungoh uroe akhirat, "An malihi min aina iktasabahu?" Harta nyang ka na bak gata uroe nyoe pat tausaha. Uroe nyoe mak takalon bak koran, takalon bak beurita, ureueng Aceh cukup hawa kaya ekspres. Neuteupeue kaya ekspres? Kaya cepat. Ka warta berita pembatasan Palembang ditemukan orang Aceh 40 kilo membawa sabu yang diseludup di bawah pisang ayam. Perbatasan Medan ditemukan orang Aceh membawa sabu 60 kilo yang disembunyikan di bawah kelapa muda. Allah ya Karim. Bak peureulèe keu kaya, bak peureulèe keu kaya. Leubeh gèt udép gasien daripada hana seungsara, daripada udép bahagia tapi hana bahagia. Umi, hana keunoe peugah. Nyang poh bijèh bansa uroe nyoe mak, kon gob. Nyang poh bijèh bansa uroe nyoe kon gob. Beureuh jih tapeugah PKI tukang boh ureueng agama, PKI tukang pancô. Uroe nyoe mak na saboh seunjata leubeh bahaya bak PKI adalah peungedar sabu, toke sabé, nyang mukat sabé, leubeh bahaya bak PKI. Nyoe kheueh tukang poh bijèh bansa Aceh uroe nyoe. Generasi-generasi héng tangkorak uroe nyoe. Gara-gara tanyan mak. Ureueng bah ék pike cepat that kaya mak, ujong-ujong lam peunjara mak. Sigoe teumeung 15 thon lam peunjara, sigoe teumeung 10 thon lam peunjara. Kiban peurumoh ngon aneuk ipat. Maka syedara lôn, abang-abang lôn malam nyoe, leubeh gèt udép biasa mantong daripada udép peunoh harta, tapi harta nyan han ék tatanggong jaweueb di hadapan Allah. Umi, uroe nyoe jangankan ata hareuem, ata haleue hék taseuôt bak Allah. Neupatéh peue han? Lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Deungoe beugöt. Masa Nabi Allah Musa, masa Nabi Allah Musa na sidroe ureueng kaya, na harta geubahasa nyoe 10 miliar. Meuninggai sidroe aneuk dara gohlom meukawen. Han geubi seumiyueb ilèe aneuk gobnyan meunyoe gohlom na ureueng jaga kubu. Sehingga geujak rata rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na, Bu?" "Neutem jaga kubu aneuk lôn. Meunyoe neutem jaga kubu aneuk lôn, sikhan harta lôn, lôn jok." "Oh, lôn tem, Teungku. Meunyoe harta lôn 10 miliar, 5 miliar lôn jok, lôn tem, Teungku. Tapi kon di ateueh kubu, lam kubu, kueh kubu." "Oh, han tem." Hai lheueh kueh kubu, kueh saboh teuk, ureueng jaga lam, tak tem. Beutôi tak tem lah. Nyan lam kubu, jaga kubu, sok tem. Geujak bak ureueng, bina ureueng meusidroe han geutem. Geureumpok teuk sidroe ureueng nyang paleng gasien, nyang mungken hana dum gasien ureueng Beulawé. Putra gasien gobnyan, harta gobnyan cuma galang ngon talawa. Buet teuroe koh-koh kayèe. Geukheun lé gobnyan, "Ka kheueh lôn jaga Teungku mantong, kayèe pih lam glé, nyoe that kujak i raya lé nyoe." Geutamong lam uruek geukueh kubu, nyoe kubu manyét, nyoe kubu gobnyan, geuboh ruhueng bak ateueh tanda. Meuhai lé teubiet tarék tanda. Tamong. Malam pertama datangnya malaikat Mungkar Nangkir, kon bak manyét geujak, bak ureueng udép. Geukheun lé gobnyan, "Kon lôn manyét jih, jih ka pasti kah lé." "Man rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma ikhwanuka," mandum jeuet geujaweueb. Karena ureueng gasien nyang saleh. Geutanyong pertanyaan nyang keudua. Nyang pertama adalah geutanyong nyang keudua nyang putra galang. Pane péng ka bloe galang. Óh na galang putra kakoh. Seupok ayah kakoh. Na kalakèe idin teuh kakoh. Sehingga pertanyaan galang mantong trok 30 malam. Gohlom taloe galang. Hai geupike malam keu-30 geurintak taloe geuteubiet luwa. Geukheun lé ureueng po kubu, "Hai Teungku, neujaga aneuk lôn 10 manyam 10 malam treuk Teungku. 5 miliar harta lôn, lôn jok keu droeneuh." Geuseuôt lé ureueng jaga kubu, "Teungku, péng droeneuh nyan bèk neujok keu lôn, neucok keu droeneuh, harta lôn cok keu droeneuh." Han geutem jaga, pakon han ék tanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyan harta geutanyoe. Nyang keujeuet mak ngon harta jujur ureueng, ngon harta sulet ureueng, ngon harta item meupaké putôh syara gara-gara harta. Nyoe bukon. Lam gampông adoe ngon aduen han item gèt, leupah mak geuwoe bak Allah na lampôh keubah biôh. Watèe bagi lampôh leubeh keu aduen dit keu adoe, 30 senti leubeh, item putôh syara gara-gara lampôh. Na toko item putôh syara gara-gara toko. Hai mak lôn, hai abang lôn, hai ummi sekalian, bèk neupaké pakon ka lheueh na tanda watèe masa Nabi Allah Musa. Di mana masa Nabi Allah Musa, ummi saba siat, hana trép lé mak, meu 20 menit. Jeuet. Jeuet 20 menit treuk. Aku leubeh nyoe. Masa Nabi Allah Musa na sidroe aneuk muda ingin jak meungon ngon Musa. Meunoe kheun aneuk muda nyan, "Musa, na lôn, neutem meungon ngon lôn Musa." Geukheun Nabi Musa, "Meunyoe gata tatem meungon ngon lôn, ilôn ka lôn tem meungon gata." "Hai Musa, lôn jak keunoe, ilôn meungon gata." "Oh gèt, meunyoe gata tameungon ngon lôn," kheun Nabi Musa, "saboh syarat. Ho nyang lôn jak lôn, gata payah seutôt lôn." "Siap Musa." Beudôh Nabi Musa beurangkat. Dalam beurangkat, beurangkat, beurangkat Nabi Musa kira-kira jeuem poh 10 atau poh 11, keuadaan ka leulah, duek bak binéh krueng. Nabi Musa na neuba roti lhèe boh. Nyan geupajoh lé aneuk muda saboh, geupajoh Nabi Musa saboh, tinggai saboh teuk roti. Nabi Musa lheueh pajoh roti geutreun binéh krueng, geujak rhah muka, geujak meuleupi-leupi, nak mangat geujak bak jalan keulayi. Maka di kutika Nabi Musa geuteungoh lam krueng, ka hana meuho roti saboh teuk. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Na tapajoh roti?" "Ah, hana." Ci ka pike-pike lé, "Hai peue kupike teuh hana kupajoh. Maka hana meuho lé roti, ka teuh hana kudhom." Beudôh beurangkat lom, trok bak ujong krueng, untuk lingkeue blah déh krueng, rakét han, peurahô tan. Kheun Nabi Musa, "Mat jaroe lôn, pét mata." Pét mata aneuk muda nyan, ibleuet mata ka blah déh krueng, masék ulèe aneuk muda nyan. Ya Allah, ya Karim Musa, Allah hebat Musa. Allah hayeue Musa. Pakon kapeugah hayeue? Dari blah déh krueng geupeulingkeue lé Allah blah noe krueng. Lôn tanyong bak kah hai aneuk muda. Kapatéh kah Allah hayeue? Kupatéh Musa. Kapatéh kah Allah hebat? Kupatéh Musa. Ruti bunoe soe pajoh? Hana uroe. Bit, bit, jak lom. Jak, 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 tamong lam gunong, lam uteuen, pruet ka deuk cok uroe. Beudôh Nabi Musa geuhôi rusa. Ijak rusa ikeue Nabi Musa, geusie rusa. Lheueh geusie rusa, Nabi Musa pajoh rusa ngon aneuk muda nyan lheueh geutot geupajoh, tinggai tuleueng kulét rusa geulakèe bak Allah, "Ya Allah, nyoe makhluk, nyoe binatang asoe ka lôn pajoh, nyoe tuleueng kulét gaki nyoe pat, ya Allah, neupeuudép keulayi." Deungon kudrah iradah Allah, makhluk binatang ka lheueh meupajoh asoe, akhé jih udép keumbali, diplueng keulayi keudeh lam uteuen. Masék lom ulèe aneuk muda nyan, "Ya Allah Musa, bit-bit hayeue Allah Musa. Binatang tapajoh asoe ka jeuet keu bangké, tinggai tuleueng udép keulayi. Kapatéh Allah hayeue?" "Patéh Musa." "Kapatéh Allah hebat?" "Patéh Musa." Ruti bunoe soe pajoh? Hana meusoe lom. Beudôh jak lom. Tiba-tiba Nabi Musa geuduek bak saboh binéh glé, geucok tanoh geubuliet-buliet, tanoh likét. Geubuliet-buliet lhèe boh cak ubé-ubé boh u, deungon kudrah Allah tanoh nyan jeuet keu méuh. Saboh tumpôk geujok keu aneuk muda, saboh tumpôk geujok keu Musa. Langsong tanyong, "Musa, saboh tumpôk nyoe keu soe?" "Nyoe kheueh keu awak pajoh roti nyang hana meusoe." "Musa, lôn pajoh." Ngon harta dari sulet jeuet keu ju. Beutôi kah pajoh, cit ka pike lé, kadang kah ka pajoh. Hai peue kupike sit lam pruet lôn, tamong sit lôn pajoh. Meunyoe memang gata pajoh, nyoe saboh tumpôk nyoe keu gata, ata-ata lôn cok gata. Deungon syarat gata bèk lé meungon ngon lôn. Musa, ilôn agak hana ngon lé ngon droe, tapi jeuet, penting ka na méuh. Rela putôh syara, rela putôh sahabat gara-gara harta. Harta. Nabi Musa geubeudôh geubeurangkat, aneuk muda nyoe ibeudôh jak woe. Bahasa tapeugah, ipasoe méuh lam bungkôh ija ipuwoe. Teungoh ipuwoe, meurumpok peurampok lhèe droe. Ikheun lé peurampok, "Peue nyan?" "Méuh." Ijih pih jujur that. "Bagi keu lôn." Mang keuleubihan peurampok jameun jeuet duek rapat. Ciduek lé that. "Nyoe méuh lhèe boh tumpôk, gata lhèe, lôn sidroe, kon peuet teuh. Taphok peuet nyoe. Tabagi-bagi teuh sapo, kan jeuet meunan." Oh, paih that keu peurampok nyan, peurampok jameun. Meunyoe meunan, meunoe kheun aneuk muda nyang jak ngon Musa meunoe, "Nyoe pat na péng, ci jak u keudè bloe bu lé, lôn kot deuk kah. Tapajoh bu-bu ilèe baru tabagi harta." Gèt kheun peurampok lhèe droe, beudôh sidroe jak bloe bu. Tinggai peurampok dua droe, ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, nyoe méuh nyoe bèk tabi lé keu ngon kah jak bloe bu. Nyoe ka lhèe boh tumpôk, tabagi ju lhèe teuh. Man ngon lôn jih, watèe woe tapoh." Oh, nyoe cit, hai ngon keudeh meunoe, pih nyoe cit. Ijih jeuet maté ngon gara-gara méuh. Iya awak jak bloe bu, pih hana mé kundo. Peue pasai ya bagi méuh lhèe-lhèe. Kucok keudroe ku sidroe ku ju. Kiban cara kupasoe racôn lam bu. Iwoe bloe bu, awak nyoe ka na kayang. Phak, ipoh awak bloe bu maté, beudôh pajoh bu ban peuet iwaba kireueh. Harta tinggai, geuwoe Nabi Musa geuhôi rakyat. "Hai rakyat lôn, peusaksikan lé gata. Putra, nyoe harta, nyoe harta." Jih ikejar harta, putôh peusahabatan, putôh syara demi harta, akhé jih, jih maté, harta tinggai lam maka mak. Hana hebat harta. Hana hebat mak harta. Bèk neupaké syara lôn. Bèk neupaké aduen lôn. Bèk putôh syara. Paléng beurharga silaturah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturah. Allah, Allah, ya Rasulullah.